nasi sama ayam gorengnya satu ya. Ayam goreng dada satu. Nasi biasa aja. Telur omeganya ada. Habis juga. Oke deh. Berarti perkedangannya dua picis ya. Sambal bawangnya ada. Sambalnya ada apa aja? Sama bawang aja. Ya. Sama bawangnya terus sama kuah gula ada. Minumnya belum ya minumnya. Air mineral deh satu. Dingin biasa. Yang dingin. Saya ulangi yang boleh dada satu, nasi putihnya satu, ada sebagai dua, ada bawangnya satu, ayam minangnya satu. Ya. Totalnya 51. Ya udah Kak. Kasih ya.